Жәларбжьаратәи Ассамблеиа Москва имҩаԥысуан мшаԥымза 18 инаркны 21-нӡа. Уи ашҟа раԥхьаӡа акәны ааԥхьара рыман Аԥсны ахаҭарнакцәа. Аиԥыларақәа рҿы хадаратәла иазааҭгылон аҵаҩцәа ашкол аҿы ирыхәҭоу адырра роурц азы арҵаҩцәа иааныркыло аҭыԥ. Зҵаара хадас нас ишьҭырхуаз убриоуп, иахьа ирласны зҽызыԥсахуа аамҭазы абри адунеи аҟны, иҭышәынтәалам адунеи аҟны, иара аҵаҩы ашкол аамҭа, нас, шәа ижәдыруеит, ахәыҷы ихаҭара анышьақәгылоу абри ашкол аамҭазоуп. Убри иоуа адыррақәа, иоуа дыҿиаратәы ашкол аамҭазы иҟаҵатәуи, ақәҿиарала ԥхьаҟа дцарц азыҳәан иҟаҵатәуи, мамзар аҵаратә процесс аҟны имоу аԥынгылақәа убри шԥаԥыхтәуи, убарҭ азҵаарақәа зегьы убра ирылацәажәон. Жәаҳәарада, Ассамблеиа аусураҿы ишьҭырхуаз азҵаарақәа рыӡбара иалнаршоит ахәыҷқәа рзы аҵарадырра аус аиҿкаара ахаҭабзиара ашьҭыхра. Ган рацәала иахьатәи ашкол аҿы ҳаамҭа иақәнаго ахәыҷы адыррақәа иоурц азыҳәан иарбан факторқәоу убри иацхраауа, иарбан знеишьақәоу, иарбан мҩақәоу, абарҭ зегьы-зегьы ган рацәала хкы-хкыла ирылацәажәон, даара, ишԥашәасҳәари, инҭкааны. Ҳара ҳаинститут аусуреи академиа аусуреи даараӡа иқәҿырҭуа азҵаарақәа рацәоуп. Еиҳараӡакгьы абри, ишԥашәасҳәари, арҵага шәҟәқәа рҵакы, аҵара система аԥхьа иқәгылоу ахықәкы, ҳара анаҩсан абри арҵагатә литературеи реиқәшәара, реиқәҿыҭра, иарбан хықәкқәоу иҟоу иахьатәи аамҭа азыҳәан, избан абарҭ ҳхәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа, аԥхьаӡа актәи акласс аҿы инеиуа игәырӷьаҵәа ашкол ахь анеира иазыԥшу, изҭаху, нас избан изылақәхои абарҭ рмотивациақәа, избан зны-зынла аамҭак азы, еиҳараӡакгьы абри абжьаратә школ аҿы, абри алагарҭатә школ аҟынтәи абжьаратә школ ахь ианиасуа, убысҟан иаҳа измаҷхои ринтерес, абарҭ инаркны, абарҭ зегьы-зегь ҭҵаатәу зҵаарақәоуп иара. Абри хыхь-хыхьла, нас абри анс ҟалан, анс ҟалан ҳәа зны-зынла ҳазцәажәо акәымкәан, инарҵаулан афакторқәа зегь ҭҵааны, убарҭ зегьы-зегьы ажәахәқәа, рпрезентациақәа ҳазыӡырҩит. Ассамблеиа иалахәыз Аԥсны ахаҭарнакцәа убасгьы ирҳәеит адкылара бзиа шырзыҟаҵаз Москва. Иазгәарҭеит ҳаԥхьаҟа ас еиԥш аусеицура шацҵахо ҳреспубликаҿгьы. Даур Инаԥшьба, Арина Гәхаа-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.